Nan dam hna maw? Caan ṭha, caan sunglawi bik kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. Hi bantukin Lai mino ka Malaysia ummi Lai mino hi zat ni Pathian thangṭhat lungthin biatak te Pathian thangṭhat nan hmuh tikah khin keimah ka personal ka lungthin aa lawm tuk le Pathian min zong ka thangṭhat. Bawipa nih sunparnak dihlak co ko seh. Le Malaysia khan ka rak um ka rak um ve i kum hnih dengmang te ka rak um i thong hnih le kum kua hrawng ah khan ti mah lio ah cun Pathian Tluang Za Uk group nih khan Malaysia hin thawngṭha an rak chim. Mah lio ah khan crusade a van dih in khan kanmah ka rak ngakchia ngai le mah lio cun kum 13 hrawng lawng khi ka rak si. Le mah lio ah khan follow up program kha ngeih kan rak duh tuk, asinain kan rak ngei kho lo. A ruang cu hi bantuk te hin mino lawng te i tonnak hi kan rak ngei lo le mah hi bantuk in tuzan caan ah nan chairman zong nih an kan chim cu, ka u le zong nih khan an rak ka chim le Monday zan fatin te nan tuah mi a si le naite zong conference an tuah le mah angki hi Lal Misak nih a ka ṭhet mi si. Ma zang tuzan ah ka van i hruk mi si mu. Ka chim duhnak cu hi bantukin mino nih kan herh tukmi, Laimi chungah hin mino nih kan herh cemmi cu Pathian bia hi si. Le Malaysia kan umnak ram hi ram a lai fangfang te ummi kan si tikah hin kan kaltakmi ram Kawlram zong kan um rih lo le ram thumnak zong kan phan rih lo tikah hin a lai bakmi ram ah kan um tikah hin zei voi tampi cu depression ngah zong khi a fawi te. A ruang cu kan sining nih khin a pek lo tuk caah ti cheukhat nih nan ruah nan ruah sual sia cun kan nun hi sullam a ngei tuk rua lo ti zong khi ruah caan zong tampi kan ngei ko lai. A ruang cu zeihmanh kan life khi ai fiang lo tikah khin thaizing ah ka kal ka tho lai le rian ka ṭuan lai le ka ṭin lai le ka it lai ti lawng khi ruahmi zong tampi kan um lai. Le hi bantukin rian nan ṭuan dih in pasha hnu te hna cu a tlai tuk cang cu le movie hna zoh duhmi ca silole hawi le i chawnh duhmi hna or games a play duhmi hna caah cun tuzan cu skip ko ning khi fawi te ko lai tiah ka ruah. Sinatein kha bantuk vialte kaltak in tuzan caan ah Pathian thangṭhat duhnak lungthin ngei bu he ka nan rak ka hmu tikah hin keimah hrimhrim hin thazaang tampi ka lak timi kha thil dang ka chim hlan tiah khan van chim ka duh. Le tunai kha nun chairman nih tete khannak kan ngei piak lai ti le kei hi Mizoram ah ṭhangmi ka si le US ka phanh hnu lawng hin Lai holh khi ṭha deuh tein a van holh khomi ka si ca hin ka chambaunak tete zong kha biafang ka rak thiam lonak tete khan Lai Mirang holh ka van ṭheh caan hna a um sual caan a si ahcun silole Mizo holh na ka van hman caan a um sual si ah khan cun nangmah nanmah te nih khan oh mei cu a chim duhnak si men te khan peh khor kha rak ka zuam te u timi kha chim ka duh ta mu. Le nan sinah hin zeidah ka share lai ti hi ka ṭhut lio ah khan ka rak ruat le ka nunnak hin Pathian ṭhatziak hi tampi khi testimony khi chim ding ka ngei. Cu lakah zeidah tuzan ah nan sinah share ka duh ti si ahcun Pathian hla hi Pathian hla sak hi zei ruangah dah kai thimmi si timi khi pakhatnak hin share kan duh hna. And then a pahnihnak ah share ka duhmi cu zumh awk tlak Pathian a si zua le a si zia le dawtnak he a khatmi Pathian si zia hi tuzan ah hin chimh kan duh hna. Le ka ngakchia lio zaangfahnak thawngin ka ngakchia lio ka tein hin Pathian Pathian nih a ka zaangfah i kum sarih ka rak si in hin Mizoram ah district district hlasak zuamnak khi rak um. Mah ahcun Bawipa zaangfahnak thawngin pakhatnak ka rak ngah i mah in cun atu tiang hi Bawipa zaangfahnak thawngin Pathian hla sa kho ding in Bawipa nih lam a ka hruai. Le mei hi voi tampi cu Malaysia ka rak um lio ah khan concert te hi kan rak ngei kan rak ngei lengmang le ah tuzan tu kan ni cu love song a sa dingmi sak sak caan a si le Pathian hla na na van sak cu a feeling out tuk lai lo maw tinak hi a ka ti tuk hi tampi an um. Le tu tiang ka philh kho lomi ni cu pakhat ka upa ka rak respect tak mi nih khin a rak ra le ka rak ṭihzah ka rak upat tuk mi nih khin a rak ra le Emily, hmailei ah minthan si na duh ahcun love song na sak a hau ti khin a rak ka ti. Le ka rak timi cu oh kei cu minthan khi ka timmi khi a si lo e, ka zuam ka tim ka zuam mi khi si lo e. Asinain kei cu na ka chimh le ka lawm, sinatein Pathian hla ka sa lai tiah ka tinak a ruang cu minthan duh ruang a si hrimhrim lo. Pathian hla ka sa lai, ka sak lai le ka sak tikah a tlawm bik ah minung pahnih tal or pakhat tal zong nih Pathian duhnak lungthin a ngei i Pathian dawtnak he nunnak ai thlen khawh ding i mei ka zuammi cu si e, minthannak a si hrimhrim lo ti khin ka rak chim. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le ka thlacamnak le Bawipa sinah ka biakamnak hi Bawipa nih a ka theihpiak i tuzing tiang hi tuzan ah hi ka hmun ah ka dir khawhmi zong cu Pathian zaangfahnak thawngin si. Amah nih sunparnak vialte co ko seh timi kha vun chim ka duh. Le a pahnihnak kha zumh awk tlak Pathian si zia khi kan chimh kan duh hna. Malaysia ka rak um lio ah hin sianginn kai kai ka rak duh tuk ko nain ka rak kai kho lo. A ruang cu kan nih khi family member tampi kan si caah khan ka nu le ka pa ka hmu hna tikah khan ka zaang an fak ngai le rian ka rak ṭuan ko lai ti khin kum 13 ah khan kum 18 in khan kai tuahter le CRC ah khan mah khan rian kha ka rak ṭuan ka rak ṭuan le rian ṭuan dingah kai thawh kai thawh le ka unu ka unu ka cousin he hin mu ka unu he hin Times Square hna khi kan vak Pudu Plaza hna kha kan vak ma cun maw phun kip ah khan kan vak peng kan vak i rian kha kan kawl zarh khat chung kan kawl le kan rak ka u kha Friday hrawng khan a rak hmuh kei kha ka hmu kho lo le ka tha rak chia tuk zeiruang me ma cu ka mui hi ngakchia tuk hnga maw ti khin ka rak ruat le upa pi bantuk hna khin angki hna kai hruk le interview rak ka au ko ti khin ka nawl chih hna le mah lio cun tluang group crusade lio kha rak si le tluang za group nih khan rak kan zul ko law kan kalnak kip ah hlasak in na kan bawmh te lai ti le ka nu sinah khan ka kal hnga maw ka ti le ka nu le ka zoh ka nu le pa ka zoh tik khan an bat mi an bat tuk mi ka rak theih atu atu hi cu Pathian zaangfahnak thawngin nan life khi nan nunnak khi a nuam tuk cang kanmah kan rak um lio hai ta chun ah cun mu kan ni kan rak um lio cun operation hna kha an rak lut peng cu an rak lut peng mah cun kung ṭaih ṭuanmi shopping mall ṭuanmi khi kan rak tlawm tuk mah cun kan nu le pa tam deuh khi restaurant ah khin kheng ṭawlmi khi an rak si le kan pa le khi construction an rak a rak ṭuanmi an si and mah cun an lakha zong khi minimum pay a niam bik in a rak thokmi khi an si le mah ca khan ka zoh hna ti ka zaang an fak tuk le crusade kal loin rian ka sok ko lai ka rak ti le ka lung hi rak khong ngai ve le kei hi ka ngakchia ka tein mah kha zarkhat bak ma ti khan ka van ti hnu ah khan zeihmanh ka hmu lo tikah khan ka beidong ve i Bawipa nih a ka duh piak mi lam hi ai dang ai dang i si ko lai ti khin ka rak i ruah i zan ah thla ka cam le sia cun tluang group ka zul ko lai ka ti le zarkhat chung pakhat tluang group kha ka rak zulh hna le Pathian zaangfahnak thawngin an crusade zong kha tlamtling tein kan van dih hnu ah khan ve lo Sungai Wang ah khin ka va kal le nikhat ni rian ka kawl lai ti khin kai thawh le kan innpa ka pute tin kan kan auhmi um i amah he cun kan kal le kan luhnak a hmasa bik dawr pakhat a hmasa bik kan luhnak bak ah khan a kan hire colh Bawipa nih sunparnak co ko seh Matkhing ka nunnak hi fa khi thil hme tete lo ko nain khin Bawipa zeitluk in dah Matthai ah cun Mirang holh in ka rak chim ko lai ti seek first his kingdom and then all will be given to you. Mizo Lai holh khan ka rak thei deuh lo Mizo holh cun a ram le a felna zong hmasa ula engkim hi chap in ni ang a ram le a felnak dinfelnak kawl hmasa u law zeidang zeidang vialte chap chin nan si lai ti khi rak si le ma ka khi a rak si taktak timi kan nak a tampi kha tette khan ding ka ngei a pahnihnak khan ding ka duh ṭhan mi cu US kan phanh ah khan kum 13 kum 14 14 hrawng ka rak si ma lio ah khan a tam deuh cu kum 14 khi cu tangsha US education system in cun tangsha in khin thok ding a rak si le ma kha kan u le kha sianginn a rak kaimi khi an rak tlawm tuk le ma lio ah cun zeitindah siang kai u silaw ṭha hnga ti khin ruahnak ka rak khal ah khin sianginn cu tangsha in thok ko me u a ruang cu nan caan pe a dih tuk lai cu tikhin a rak kan ti zungzal sinatein a lungfim deuhmi kan van hal ah khan aw tangkuai nan thok ahcun scholarship hna khi na ngah a foi le college nan kal duh zong ah khan college lam khi ṭha te khin an in ser piak deuh lai a kan ti le aw si cun tangkua in ka thok ko lai ka ti le tangkua khan Bawipa zaangfahnak thawngin ka u he kha kan thok e kan thok lio ah hin harnak tampi khi kan rak ton a ruang cu Laimi zong kan rak tlawm tuk ma cun Mirang holh zong kha ṭha ṭha tein kan rak thiam lo caah khan sianginn zong ah khan khi harnak tete kan tonmi kan tonmi khi tam tuk details tuk in khin cun ka chim lai lo i ti le mah khan sianginn zong ah khin kei ka nu nih a ka ti peng mi cu test nan phit hlan zong thla cam peng u law rol nan ei hlan zong ah thla cam peng ko u ti US khi Khrihfa ram a si ko bu tein khan biaknak timi khi freedom of religion a si ca khan sianginn te pawl le Khrihfa nih thla kan cammi hna khi a duh lomi khi tampi an um le an duh lo ti kan theih buin khan Laimi tam deuh khi cu thla hna khi kan cam peng le tangkua in 12 ka kai ah khin Pathian zaangfahnak thawngin sawmnak tampi khi a ra lengmang le thlakhat ah khin a tlawm bik ah voi voi thum si lo cun voi li hrawnghrang khi ram state leng ah khin state dang ah khin hi bantuk in hlasak caannak khi Bawipa hlasak khawhnak caan khi Bawipa nih a ka tuah piak i mithin ka chuak lengmang le a tam domi an ka timi cu tihin na kal na vak tuk le ca zong khi ṭha tein na zoh na zoh kho ma silole high school zong hi dih loin na um kho men dak vak tuk ti hlah te hna khi an ka ti. Sinain ka timi hna cu aw ka vak mi hi cu keimah ca khin si lo i Pathian sunparnak ca ka vak mi a si ko ka ti ka ti i ka chim ka chim Mizo ka van chim nik cu ka chim pah in khan tuah kaa timh mi cu tu thil ka tuahmi ka tuahmi hi Bawipa sunparnak a si ko ahcun sianginn lei zong hin Bawipa sunparnak a lang khawh ding kei zuam ve hau ka ti le Saturday khi concert zan khi a si peng le Friday zan ka kal hlan ah khin zinglei 4 tiang hrawnghrang hna zong khi ca khi ka tuah. A ruang cu hika lei ah Pathian lei khin i pe tuk ning law sianginn lei khan hei chambau tuk ning law mi nih ka ti ko cu khika lei ah a vak peng le cu ca cun pe ca lei a thiam ti lo cu ang ka ti sual lai ti ka phang i hmun hnih ka kal ah khan cun hmun hnih ning tein khan Bawipa sunparnak lang seh ti ka duh caah khan kai rak zuam tuk le ka kal peng ka kal peng le kum donghnak senior year kan van phanh ah khan kan hawi le zong kha scholarship kha kan rak sok cio. US ke cu college man khi a man fah tuk cak hin scholarship hna ngah lo khin cun sianginn kai khawh lo tluk khi a si. Cucaah thla rak cammi cu Bawipa na sunparnak langter na duh si ahcun keimah zong kai zuam ve lai le a caan hman te ah nang cu thluachuahnak petu na si i ka tuahsermi vialte na hngalh ko caah nangmah nih a ṭha na ti ning ka lam, lam ka hruai ko ting thla ka rak cam zungzal le kai zuamnak kha Bawipa nih thlua chuah ve le scholarship kha full scholar, full ride scholarship Lily Endowment an ti si i Indiana ahcun makha scholarship a sang cem a si le minung pahnih nih kan rak ngah kanmah Marion County ah khin. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Le makha ka chim duhmi cu keimah porhlawtnak si loin khan Bawipa khi number one kan chia peng a si ahcun Bawipa nih kan lam kha tluang te khan kan amah khuakhannak chung i ṭha tein kan zulh peng i Bawipa number one kan chiah peng a si ahcun zeidang vialte cu a tlamtling dih ko ti kha tuzan caan kha kan share duhnak point te kha si. Le nan nih zong hika hmun ah Malaysia ummi nan si bantuk in hi bantuk tein Pathian caah tiin thabat zong namba ah tak ko bu zong ah nan rak chuahmi hi rak chuak lomi na cha cun Bawipa nih thlua an chuah do hrimhrim lai ti khi ka chimh ngam. Le mah kha hika lei ah hika Pathian nan thangṭhat mi zong kha nuamnak menmen khi emotion menmen si loin ti lungthin biatak te bak khan Pathian thangṭhat khawh khai rak i zuam peng u. Le hika hmun ah thangṭhat lawng si loin hi biakinn nan chuak ah leng nan chuah bak khan midang nih an in zoh hna lai i Lai mino cu Monday zan fatin te aa pum min si kon an nun zia aa dawh lo tuk e ti kha van rah thluahmah te lai si ko lo maw? Mah lio te bak ah khan mah zawn te bak ah khan leng nan chuah bak in khan Khrihfa nun cang hika stage cung nan dir silole ka mi audience nan si zong ah khan lenglei nan chuah bak khan Bawipa ṭhatnak kha kan nunnak in khan mi nih an hmuh khawhnak ah Bawipa mui dawh mui ceu an hmuh khawhnak hnga tiin kan nunnak tu kha dawh tein um i zuam peng ko hna usih timi kha share kan duh hna. Le tampi chim ding ka ngei kho nain ka chim tam tuk sual sia khan cun ka point na ka khen lo sual ah Bawipa sunparnak tu hlasaknak tu in ka van i thok ko lai i tuzan hla ka sak dingmi hi funghni nan ti caah khan a fungkhatnak kei caah si ti ka rak sa lai i hi hla hi keimah pumpak ah thazaang tampi a ka petu si i.